Ben burada zaman algımı kaybettim. Filik Vadisi'nin ortasında en görkemli yapı, koskoca Frikya kralının dokunduğu her şey altına dönüşüyormuş, biliyor musun? Şu Kral Midas'a söyleyecek bir çift sözüm var. Çobanlık şimdikinin aksine çok entelektüel bir meslekte. Yarın kıyamet kopacak diye yaşamışlar. Gora'nın çekildiği yerdeyiz. Arok muydu? Gerçek nedir? Bize anlatılan tarih gerçekten gerçek mi? Neydi? Mantıküt Tahir, kuşların mantığı. Dostlar, tarihin ilk apartmanı neresi diye sorarsanız, Addes, sen misin dostum? Anadolu'nun ortasında, Afyonkarahisar'da, Türkiye'nin kalbinde. Burası Afyon Ayazi'nin köyü. Çeşitli medeniyetler geçmiş, yüzyıllarca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir mekandayız. İlk olarak Filik medeniyetini görmekteyiz. Filikler daha çok doğayla iç içe insanlardı. Bizim halılarımızdaki eli belinde, tohum figürü, bunların hepsi ana tanrıça Kibele'den kalma miraslardır bize. Peki Kibele'nin koruyucuları, Kibele'nin muhafızları kimler mi? Aslanlar. Filik dönemine ait bir kral mezarının tam önündeyiz. O kadar ilginç bir mekandayız ki. Filik zamanlarında kral mezarı olmuş. Daha sonra Romalılar zamanında gene kral mezarı olarak, asil mezarı olarak kullanılmış bir mekandayız. İçeride ise tam karşımızda Roma zamanından kalma bir Medusa başı bulunmaktadır. Asilzadelerin mezarları. Buraya gelen insanlara ne hissettiklerini sorduklarımızda çoğunlukla şu cevap vermişlerdir: ben burada zaman algımı kaybettim. Özellikle bu alan benim çok farklı hissettiğim bir alan. Çünkü aynı yerde Filik mezarı, Anadolu'nun, hatta Osmanlı ve Selçuklu'nun mezarları ve aynı zamanda Roma ve Bizans mezarları aynı yerde. Bütün toplumlar demişler ki bu dünyada ölüm var. Ölüm demişken Bizanslılar bu topraklarda yaklaşık 200 yıl boyunca yarın kıyamet kopacak diye yaşamışlar. Hatta kaplarını, kacaklarını, gündelik kullandıkları eşyaların hepsini imal ederken düzensizce imal etmişler. Düzenli imal eden ustalara demişler ki yarın kıyamet kopacak, senin yoksa Tanrı inancın yok mu diye toplumdan dışlamışlar. Tabi bu dönemlerde Bizans'ın ikonoklasizm denilen bir döneminde yaşamışlar. İkonoklasizm şu demek, burada da göreceksiniz içeride ikonalar vardır kiliselerde. Hazreti İsa'nın ikonası dostlar. Hazreti İsa burada 12 havarilerde gene bu duvarda. Tabi burada karşıdan güneş vurduğu için buradaki ikonalar silinmiş. Bu Hazreti İsa ve 12 havarilerin ikonalarını yapan rahipler dinin başlıca insanları tarafından kolları kesilmiştir. Çünkü ikona yapmak zamanında Tanrı'ya şirk koşmaktı. O yönüyle hangi koluyla ikonaya yaptıysa kilisenin içerisinde ve bunu yakalandıysa o kolunu ikonoklasizm döneminde kesilmiştir. Bu ikonaların hepsi yasak ve günahtı. Filikler asıl ilahi olanın doğa olduğunu söylerler. Kibele tam bir doğa tanrısıdır. Doğurganlığın simgesidir. Filikler Kibele'yi kayaların içerisinde aramışlardır. Kayaların içerisinde inisiye olduklarını, yeni bir hayata doğduklarını, erginliklerini ve tekamül erdiklerini düşünürler. Tabi sonra Romalılar da tekamül erdiklerini düşünürler. Filiklerin ardından Filiklerin eserini Romalılar kendi tapınakları haline çevirmişlerdir. İnisiye olmak, ölüp yeniden doğmaktır. Biz de şu an bir mezarlığın içerisindeyiz ve bir inisiye tapınağının içerisindeyiz. Sanki büyük bir ironi gibi değerli dostlar. Midas'ın kulakları eşek kulakları. Midas'ın kulakları eşek kulakları. Şşş, kaç herkes duyacak.
Ya baksana, kötü kötü konuşuyorlar bu Frikyalı askerler. Midas şöyleymiş, Midas böyleymiş. Sen ne diyorsun bu konu hakkında? Öyle mi gerçekten? Dostlar, tarihin ilk apartmanı neresi diye sorar. Çok da uzak bir yerde değiliz. Arkamızda tarihteki belki ilk apartman var. Frig zamanlarından kalma. Katlı yapı, yaklaşık 4 katlı bir yapı. İçerisinde yerleşim yerlerinden tutun tahıl konulacak alanlara kadar her şey var. Tabii ki eskiden bu kadar çok tahıl üretilmiyordu. Daha az tahıl üretiliyordu. Çünkü tarım bu kadar tabii ki gelişmiş değildi antik çağlarda. Daha az ürün alıyordu. O ürünleri de yukarıda ambar olan bir kısım var. Gösterebilirsek orada göstereceğiz sizlere. Orada saklanıyordu. Tabii değiş tokuş da yapılıyordu. Eskiden Frig zamanlarında tabii ki sikke ya da para çok her yerde bulunan bir şey değildi. İnsanlar ürettiklerini, mahsullerini değiş tokuş usulü birbirleriyle ihtiyaçlarını görecek şekilde değiştirirlerdi. Dolayısıyla burası sadece bir apartman değil, belki de değiş tokuşun yapıldığı bir borsa ve bankada diyebiliriz. Çağımız mimarisinin çok önemli bir parçası. Yeni evlerin banyolarında gördüğünüz nişler dostlar. Eskiden tabii ki bu nişlerin üzerine lambalar konuluyordu. Toprak lambalar vardı. Yağlarla aydınlanıyordu insanlar. Tabii ki hayvan yağıydı bunlar. Rüzgardan korunan, sönmeyecek tam lambanın konulacağı bir yer bu niş alanıdır. Pusatım gök girsin, kızıl çıksın. Düşmanlarımız yok olsun. Aslantaş'tayız. Burası Kibele'nin sunaklarından bir tanesi. Bu büyük kaydeli bir taştı ilk orijinal halinde. Gördüğünüz gibi 2 tane bekçi aslanı var ve doğurganlığın, üremenin sembolü olarak aslanın altında da 2 tane yavru aslan var. Maalesef yavru aslanın bir tanesi iyice silinmiş. Bir tanesi gözükmekte. Zoomlayabilirsek belki görebiliriz. O şekilde deliği de kapsayan orta kaydede yukarıya doğru hayat ağacı uzanmaktaydı. Eski dönemlerde ilk orijinal haliydi. Tabii ki şuradaki yıkılmış kayalar üzerinde muhtemelen halen daha vardır o görüntü ama çok yüksek bir anıttı burası ve hayat ağacı da vardı üzerinde. Hayat ağacı yaşamın yayıldığını bize sembolize ediyor. Ve birçok kültürde, bizim şaman kültürümüz dahil, yörük kültürümüz dahil pek çok kültürde hayat ağacı sembolizması vardır. Burada da 2 aslanın ortasında gövdesini görüyoruz sadece. Hayat ağacı yükselmekteydi. Maalesef o taş yıkıldığı için artık o hayat ağacını göremiyoruz. Yavru aslanlardan bir tanesi gözüküyor ama hava koşulları, iklim koşulları zamanla onu da silecek. Diğer yavru aslan zaten silinmiş tamamen. Kibele'nin ruhu bu taşların içerisindeydi. Eski Frig insanları Kibele'nin ruhunu ortaya çıkarıp, baharı getirip, yazı getirip, doğanın tekrar canlanması için Kibele'nin ruhu için bu sunağın etrafına hediyeler koyarlardı. Aynı zamanda ölülerini de Kibele'nin ruhuna göndermek için bu gördüğünüz sunakta Kibele'ye armağan ederlerdi. Pan, sen bu Sphinx'e aşk besliyorsun ya, hani karşılıksız falan da diyorsun. Bak, çok daha kötüleri var. Koskoca Frikya kralının dokunduğu her şey altına dönüşüyormuş, biliyor musun? Al, her yerde efsaneleri dolaşıyor. Dokunduğun her şey altın, düşünsene. Sphinx'i seviyorsun, karşılıklı aşkınız var. Dokunuyorsun, Sphinx birdenbire altın oluyor. Ne yapacaksın o aşkı? Altını mı seveceksin? O yüzden hani karşılıksız deme. Sphinx olan aşkına iyi sahip çık Pan. Dostlar, Yılantaş mezar anıtındayız. Gördüğünüz aslan bezemesi yılan nereden çıktı diyeceksiniz. Bu aslan bezemesi eskiden tek parça bir kaide taş üzerindeydi. Hepsi üst üste duruyordu. Ancak define avcıları sonradan burayı farklı şekilde deforme ederek, zarar vererek, hatta kimi söylencelere göre çok emin olmamakla birlikte dinamitle patlattıklarını söylenmekte. Bunun parçalara ayırdılar. İçerisinde herhangi bir hazine bulmak için. İlk biçiminde aslanların ayakta durduğu ve yılanların etrafını sardığı bir anıt. Burası sadece kaya oyma bir yer mi, yoksa burada duranların bilinç durumunu değiştiren gizli enerjisel bir kapı mı? Kusursuz geometrik semboller sanki evrende bir şeyleri sembolize ediyor. Kimi cenaha göre
Burası farklı enerji kapılarının bulunduğu özel bir alan. Yazılıkaya anlatındayız değerli dostlar. Burası söylentilere göre Midas'a adanılan bir yer ama gerçekte tamamen bir tapınma alanı. Yukarıda sağ kanatta Ateş Midas diye başlayan bir yazı var. Söylentiler odur ki burası en önemli Midas efsanelerinin bir tanesini anlatmaktadır. Midas dokunduğu her şeyi altına çevirir. Bu gerçekte açgözlülüğü sembolize etmekte. Açgözlü olan ama en sonunda altının yenmeyecek, içilmeyecek, sohbet edilmeyecek, sevilmeyecek, konuşulmayacak bir şey olduğunu anlayan Midas'ın lanetin ortadan kalkmasını anlatır. En son Manisa'da bir ırmağa giderek Midas şifa bulur ama o ana kadar Midas bütün sevdiklerini, her şeyini altına çevirmiş ve yapayalnız kalmıştır. O anda Midas anlamıştır ki altın, para, mal, mülk, yenecek, içecek ya da konuşulacak, sevilecek bir şey değildir. Burası antik çağda yukarıda geometri desenler görmektesiniz. Belki bir şifreydi, belki de uzayı simgeleyen, gökyüzünü simgeleyen kozmik bir anahtardı. Kimi söylentilere göre de kozmik bir geçit kapısıydı ezoterik cenahın anlattığına göre. Yazılıkaya bu şekilde değerli dostlar. Görünmez değil mi? Hayır aşkım, hayır. Biraz Hadi erken bakalım, soluklanalım dedik. Çaylarımız için. Kibele tapınağının içinde de çay içeceğimiz hiç aklıma Evet, gelmezdi. Midas Yazılıkaya değil mi? Evet, Midas Yazılıkaya. Eskiden muhtemelen şu bulunduğumuz alanda Kibele heykeli vardı ve çalındı. Anadolu'daki bütün Kibele tapınaklarındaki Kibele heykelleri maalesef ki çalındı. Hepsi de. Ben açayım mı? Şöyle açtım ama. Dur. Hadi ben servis edeyim. Oo, daha dumanın üzerinde. Sıcacık. Evet. O şey Şuraya koyarım ben. Aynen. Bu bardağı İtalya'ya da götürmüştün, hatırlıyor musun? Evet, teşekkür ederim. Rica ederim. Aşağıya yakınmış gibi ama birazcık Yok, yüksekteyiz. tırmanma Bayağı mesafesi yüksekteyiz. var. Aynen. Gelirken turistler vardı. Yabancı turistler evet, vardı gelirken. sanırım İngilizlerdi. Aynen. Buradan manzara güzel ama. Kesinlikle. Sonra fotoğraf çekelim şuradan. Kesinlikle. Şöyle gösterelim. Manzarası güzel. Aslında tuhaf bir sessizliği var. Tuhaf bir huzurlu bir ortamı var. Yani. Kuş sesleri. Kuş sesleri var. Afyon'daki Filik Vadisi gibi günlük telaşından uzaklaşıyorsun. Farklı bir boyuta geçiyorsun. Öyle bir hissiyat veriyor insana. Buraları kullanmışlar. Nasıl mesela çok hafif rüzgar var. Burada mesela iç taraf. Evet, Ne burası kadar kuytuya düşüyor. Kuytu, Hı hı. değil mi? Kuytuya düşüyor. Dışarıda rüzgar var şu O an. diğer gezdiğimiz yerlerde mesela iç taraflar nasıl yaşamak için de uygun. Hı. Değil mi? Rüzgardan, soğuktan Zaten koruyor. kaya oyma alanların özelliği o. Kışın sıcak oluyor, yazın da çok serin oluyorlar. Ama güzel bir alan ya. Yani ben Çok sevdim güzel. buraları. Bir de çok büyük mesela. Arkadan dolanın dedi değil mi beyefendi? Evet. Özel güvenlik Hani beyefendi. patiko yol var Arkadan dedi. dolanın Patiko yolları izleyin dedi. Evet. Gene gel Biz bulunduğunuz de yere önce geri biraz çay döneceksiniz dedi. içelim, soluklanalım, Yorulduk. öyle gezelim dedik. Gerçekten yorulduk. Bir çay için soluklanalım dedik. Arazi yoruyor. Ama çok güzel. Biraz da mesela insanlarımız böyle temiz yazı yazmasalar, Ya harf keşke hani yazmasalar. burada bazı Sahip yerlere şöyle çıksalar görebiliyor biraz. musunuz bilmiyorum da. Maalesef. Keşke hani bunları yapmasak. Evet. Ülkemizin tarihine, ülkemiz topraklarında olan Anadolu tarihine sahip çıksak keşke. Ya buraya dünyanın dört bir yanından insan geliyor. Evet. İngiliz geliyor, Japonlu geliyor. Hani Türkiye'nin, Türk insanının dışarıdaki imajı da çok önemli. Ama daha çok Anadolu'dan kalmış miraslara sahip çıkmak daha önemli bence o imajdan. Çok önemli. Mesela önceki gezide Maltaş Tapınağı. Maltaş Tapınağı. Maltaş Tapınağı. Aynı o Angkor Wat'taki su önünde havuz olan tapınaklar gibi. Evet, Ya sağında bana onu solunda sanki anımsattı. Evet. su vardı, sana Angkor Wat'ı hatırlattı orası. Mesela orayı çok güzel düzenlenmiş olsa, mesela havuz doldurulsa ön tarafı, ne kadar bakımlı Ama görünür. ben sana bir şey söyleyeyim mi? Orası daha yeni zaten. Toprak altındaydı orası. Daha yeni çıkarıldı. Belki de yapılacak. Belki de düzenlenecek. yapılacak. Belki olabilir. Evet. Hani daha çok yeni. Oranın düzenlemesi fark ettiysen ışıklandırmasını falan daha yeni yapıyorlardı Evet, oranın. gerçi tel kablo falan çekmişler Evet, ama. evet. Ama dediğin gibi sanki bir Angkor Wat havası var. Evet, böyle havuzlu tapınaklar, o
aynı oraları anımsat. Hani oranın hani havuzlu halini düşünün mesela. Aynı onlara benziyor. Ben benzettim. Angkor Wat'a giderken Angkor Wat'ın etrafı zaten havuzlarla doldurulmuş ve öyle bir teknolojide yapılmış ki Angkor Wat, o havuzların halen daha nasıl yapıldığı ya da nasıl suya doldurulduğu çok açıklanamıyor ya da tartışma konusu. O yola giderken evet bir havuzlu bir alan var. Doğru, sanki bir mini Angkor Wat havası var. Sanki... Angkor Wat da zaten bir inisiye merkeziydi. O gördüğümüz Maltaş Kibele Tapınağı da bir inisiye merkezi gerçekte. Evet. Aydınlanma, ruhani aydınlanma merkezi. Gündelik yaşamın koşturmasından ya da işte bir stresten şeyden, hani burada yaşayan insanlar çok huzurluymuş herhalde ya. Çünkü gerçekten hani o hem doğa var hem tarih var. Aslında ben Temiz şöyle bir enerji var gerçekten. ben şöyle düşünüyorum bu olayı. Tarihteki insanlar çok mutluymuş. Bu huzuru bence Babiller bozdu. Kibrin simgesiydi tarihte. Kibir, ego. Çok gelişmiş bir medeniyet miydi? Çağına göre, dönemine göre Çağına çok göre. gelişmişti. Bir de şey olarak da nasıl söylesem işte ezoterik ya da ezoterik demeyeyim de büyüdür, farklı meziyetlerdir. Bir de onlar Babiller mesela daha böyle yukarıya ulaşma şeyleri, o Babil Kulesi değil mi? O Evet, zihniyetle yapılmış. Aslında yukarıya ulaşmak değil de Babiller bence o Babil Kulesi de narsistliğin bir göstergesiydi. En ihtişamlı medeniyet biziz, en üstün medeniyet biziz, en harika onu medeniyet ispatlamaya biziz. çalıştılar. Onu göstermişler. Babil böyle bir miras yaratmış. Kibrin, gösterişin bir merkezi de Babil. Daha sonra bu merkez, kibrin gösterişin merkezi Roma olmuş. Roma kibrin gösterişin merkezi haline dönüşmüş. Evet. Daha sonra farklı medeniyetlere dönmüş. En son çağımız belki bu şekilde Babil'in... Orayı kesersin. Nedir bu çektiğim dilinden? YouTuber olmak kolay değil. Her söylediğine Evet, dikkat her söylediğinize edeceksin. dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Evet. Yoksa algoritmaya falan bir yerlere takılıyorsunuz. Takılıyorsun. Ay, çay çok güzel. Bir tane daha koyarsın. Tabii ki. Sonra kalkalım. Daha gidilecek yerler var. İyiymiş bu ya. Böyle tarihi mekanların arasında çay sohbetleri. Evet. Hiç etrafı da gayet temiz bırakıyoruz. Hiç batırmadan. Ben zaten hiçbir zaman ne doğada artığımı bırakırım. Doğaya saygı duymak lazım. En kötü yaptığım şey yediğim ekmeği hani çöpe atmak yerine doğaya bırakırım. Belki bir canlı yer. Evet. ekmek Şöyle yerine. baktığımız manzarayı da gösterelim bari aşkım. Tamam, kalktığımızda gösterelim. Kalktığımızda gösterelim. Ben oraya eklerim. Kuş sesleri. Umarım onlar da duyuluyordur. Bence kesin duyuluyor. O değildir. Ne diyor acaba kuş? Merak etmişimdir hep. Neydi? Mantıkü Tahir. Kuşların mantığı. Anka kuşunu anlatır. Feridüddin Attar. Evet. Evet. İran edebiyatı. Çok bilinmezdi. Aslında o insanın yükselişini, anka haline gelmesini simgeler. En son kaftana belli kuşlar vardığında anka kuşu içeride aynada karşınızda göreceksiniz diyor. Öyle yollardan geçerler, öyle erginlenirler ki kaftanı varıp aynada kendilerini gördüklerinde kendileri artık anka kuşu olmuşlardı, küllerinden doğmuşlardır. Bunu anlatır. Çok da güzel bir kitaptır, tavsiye ederim. Şu Kral Midas'a söyleyecek bir çift sözüm var. Onu söylemem lazım. Midas, sen ne biçim kralsın? Bak, herkes senin arkandan olur olmadı konuşuyor. Yok eşek kulaklıymışsın, yok bir şeymiş. Kulaklarını da örtmüşsün, millet tabii dedikodunu yapıyor. Dağlarda çobanlık şimdikinin aksine çok entelektüel bir meslekti. Çobanlar halkın ileri gelenleri, bilenleri ve aydınlarıydı. Çünkü diğer geziyorlardı, her bölgeden bir bilgi alıyorlardı. Bu bölgede çoban Attis'in topraklarıydı. Buradan Pesunus'a kadar, Pesunus'tan Metropolis'e kadar bu bölgelerde gezerdi. O dönemin en görkemli, en yakışıklı çobanlarından bir tanesiydi. Tanrı Kibele, çoban Attis'i gördüğü zaman aşık olur. Ama çoban Attis, Pesunus prensesine aşıktır. Pesunus, Eskişehir sınırları içerisinde Sivrihisar ilçesindeki o dönemin en görkemli antik kentlerinden bir tanesiydi. Düğünlerinden önce Kibele Attis'i delirtir. Attis gider çam ağacında kendi kendine hadım eder. Daha sonra Kibele bu duruma çok üzülür ve Attis'i olduğu yerde doğaya karıştırır. Çam ağaçlarının içerisinde yerleşir Attis'in ruhu. O güne kadar yapraklarını döken çam ağaçları, Attis çam ağaçlarının içerisine girdikten sonra yapraklarını dökmemeye başlamıştır. Ve Kibele demiştir ki, öyle dikenlerin batacak ki yaz kış sana hiçbir zaman hiç kimse sarılamayacak. Gordio, Kibele'ye küfür etmiş. Gordio Kibele'ye küfür etmiş diyor. Oğlum sen canına mı susadın? Gerçek nedir? Bize anlatılan tarih gerçekten gerçek mi? Yoksa bizim bilmediğimiz dünyanın çok daha başka büyük sırları mı var? Şu anda Frig Vadisi'nde Kral Yolu'ndayız. Tabii bu yolların herkes binlerce yıllık tarih olduğunu zanneder ama gerçekte bu yolların
araştırmalara göre, Rus bilim insanlarının araştırmalarına göre yüz binlerce yıllık bir geçmişi var. Bu yollar Rus bilim insanı incelenmiş ve şöyle bir yargıya varılmıştır. Yüz binlerce yıllık bu yolları yapanların muhtemelen uzaylılar ya da insanlığın çok öncesinde yaşamış, çok daha medeniyet olarak ve bilim olarak gelişmiş insanların yaptığı düşünülmektedir. Filik Vadisi'nin kilometrelerce uzanan yollarında bu yollar devam etmekte. Ara ara videolarda da göstereceğim zaten. Videoları da yerleştireceğim. Ve birçok yerde bu tekerlek izlerinin oluşması bu şekilde mümkün değil. Çünkü bazı noktalarda o kadar derine iniyor ki sanki farklı teknolojinin çok daha ötesinde bir aygıtın bu yolları bu şekilde çizdiği söylenmekte. Attis, sen misin dostum? Kibele, Zeus seni ne yapsın değil mi? Ne hale getirdin civan gibi çocuğu? Bu Attis'e yazık, günah değil mi ya? Ne yaptın sen Kibele ya? Dostlar, Eskişehir il sınırı içerisinde Kümbet köyünde Himmet Baba türbesindeyiz. Himmet Baba anlatılan odur ki Horasan erenlerinden gelip burada dergah kurmuş ulu bir derviştir. Burada gönüllere girmiş, insanları eğitmiş, tekamül ermesini sağlamış, hayat yolculuğunda maneviyatı bulmasını sağlamış ulu bir erendir. Tipik Selçuklu mimarisine ait bir türbe burası. Aynen Atatürk'ün mezar odasında ulu naaşının bulunduğu alan gibi. İzlemeyen dostlarımız için bizim Atatürk'ün Anıtkabir'i anlattığımız bir videomuz var. Onu izlemelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Güncel adıyla Solon'un mezarındayız. Burası 2600 yıl önce Filikler tarafından yapıldı. Filik zamanında aslanlı mabet ya da bir mabetti burası. Tabi daha sonra Roma döneminde burası mezar haline de dönüştürüldü. Aslanlar Roma döneminde de çok önemliydi. Filik zamanında da çok önemliydi. Filik zamanında burası kişilerin dönüştüğü bir yerdi. Erginlenip olgunlanıyordu. Kayalar insanları erginleştiren ruhani bir köprüydü Filik zamanlarında. Tabi Roma'da farklı şekilde kullanılmıştır dostlar. Harika bir yapı. Filik Vadisi'nin içerisine gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Filik zamanlarında buraya giren insanlar, burada zaman geçiren insanlar dışarıya çıktıklarında aynı kişi olarak geri dönmüyordu. Burası insanın ruhunu da değiştiriyordu, kendini de değiştiriyordu. Filiklerin kayaların içerisinde olan bir inanışları vardı. Burası da onun en somut örneklerinden bir tanesi değerli dostlar. Aslanlar gördüğünüz kaydede Filik zamanından kalma. Yukarıdaki kaideye baktığınızda daha farklı bir tarzda yapıldığını anlamaktasınız. Sağ ve solda iki tane kartal vardı yuvarlağın iki yanında. Bu kartallar Roma döneminin simgesiydi. Roma İmparatorluğu'nun simgesi kartallardı. Zaten ikisinin arasında çağ farkı olduğunu ilk bakışta da anlamaktayız. Kayaları eski insanlar bu şekilde oyup yapmışlar mı, yoksa doğal hali miydi bu kayaların? Bence hali? burası kapalıydı. Mesela şu büyük bir parça düşmüş ya. Oyuklar görüyorsun ya bazı yerlerde. Evet. Sanki böyle murçla insan eliyle yapılmış gibi. Mesela Yapılmış şuradaki gibi. gibi ya da şu tepedeki gibi. Muhtemelen orada kapalıydı. Kapalı kayanın içerisinde kalmıştı. Ama zamanla bu kaya parçalandı ve bu şekilde düştü. Oralarda açığa çıktı böyle.
Firik Vadisi'nde Tapduk Emre'nin dergahındayız. Yunus Emre'nin eğitim gördüğü, kendini adadığı yer. Tabii ki Yunus Emre'nin birçok Anadolu'da dergahı var. Ama onlardan bir tanesi burası. Aşağıda sessizce uzanan Firik yerleşim yerleri ve Firik ibadethaneleri de var. Hristiyanlık zamanı geç Rum erken Bizans zamanlarında buralar aynı zamanda Hristiyanlık için ibadet merkezleriydi. Burada yüksek bir enerji, bir maneviyat var. Acaba Tapduk Emre ve eski yerleşimciler buradaki maneviyatı ve enerji hissediyorlar mıydı? Firik Vadisi'nin ortasında en görkemli yapılardan bir tanesi yükselmekte. Burası Aslankaya Tapınağı, bir ibadet alanı. Daha çok açık hava ibadet alanı. Ana Tanrıça Kibele adından hediyeler buradaki nişe konulurdu. Ana Tanrıça Kibele bu hediyeleri kabul ederdi. Tabii ki ortada Kibele heykeli vardı ve maalesef bu Kibele heykelleri, bütün Anadolu'daki Kibele heykelleri maalesef çalındı. Ortada da hazine arandı ve maalesef bulunamadı. Ama halen daha yukarıdaki aslanlar sağlam şekilde durmakta. Geometrik desenler de var, dikkat ederseniz yukarıda özellikle. Belki de burası bir tapınaktan çok daha öte, enerjilerin kesişim noktasıydı. Aragora Guru, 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 Aragora Guru, Guru. Dostlar, Firik Vadisi'nde Gora'nın çekildiği yerdeyiz. Arok muydu? Aron. Aron çekildiği yerdeyiz. Evet, Arok. Burada ilk Arok çekildiği zamanlarda Cuara diye bir karakter vardır Arok'un içerisinde. Yöre halkında sigara sağlığa zararlı. Sigara cuara olarak geçer. Burada abi cuara ver, abi cuara ver derken tabii yöre halkının anlattığına göre cuara karakteri Arok'taki bu şekilde doğdu. Arok'un çekildiği yerdeyiz dostlar. Mekan burası. Bu arkadaş da bilemiyorum artık Sirius'tan mı geldi? Orion'dan mı geldi? Pleides'ten mi geldi? Nereden geldiyse bu arkadaş yok. Kabe'de hacılar hu der Allah. Mükemmel bir akustik. Dostlar, Meryem Ana Kilisesi'ndeyiz şu anda. Yıllar boyunca inisiyeler hakikati aradılar, Tanrı'yı aradılar, maneviyatı aradılar. Bu kiliseler Selçuklu zamanlarında buğday depolamak için, atları bağlamak için kullanıldı. Ama Bizans döneminde, özellikle Aziz Pavlos sonrasındaki Bizans döneminde buralar tam bir okul, maneviyat merkeziydi. Hz. İsa'nın arkadaşlarıydı Aziz Pavlos. Daha saf bir din vardı. 1099'da birçok şey değişti. Burası ters gamalı haç biçiminde olan bir kilise. Şu arka tarafın narteksi. Karşıda yazılar var. Gene işgal yılları sırasında Rum askerlerin sığındığı ve yazdığı yazılar burada. Anadolu'daki kaya yerleşimlerini sadece savunma ya da barınma olarak düşünmeyin. Buralarda kaya oyma, kayaların içerisi öte alemle enerjisel bir bağ kurabilmek için de kullanılırdı. Tıpkı Diyarbakır'da Zerzavan Kalesi'ndeki tapınaklar gibi. Burada da henüz daha çoğunu bilmediğimiz yapılar var.